Oke bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Ilham Motovlog. Ya, kali ini saya mau curi bolo. Oke, sebelum lanjut ke video, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe di bolo ya. Ben luwih semangat konten bolo, oke? Iki ya Mbak Mas Hainul bolo lo. Tetap kontennya Mbak Mas Hainul. Doain aja nggak ada polisi bolo ya. Kalau ada polisi nanti nggak seru bolo. Oke, ini juga perdana di channel saya ini. Baru kali ini ya saya pakai motor saya buat ngerek lagi. Kemarin habis turun mesin. Ya, untuk spek motor ini saya jelaskan sekarang bolo ya, daripada kemarin. Sebelumnya kemarin itu udah pernah ngonten bolo. Cuman gagal terus. Yang pertama itu gara-gara memorinya itu gimana ya, gak kebaca, terus filenya hilang semua. Terus yang kedua itu penuh memorinya, nyekso bolo. Oke, nanti kita sambung di sana aja bolo ya, soalnya ini perjalanannya juga lumayan jauh bolo. Ini juga bensinku habis, mau ngepom dulu. Oke, tak skip dulu bolo, dilanjut nanti. Oke bolo, ini sudah sampai di lokasinya. Tadi ini mau korek. Kita tes lawan CBR ini dulu pernah ganti sama motorku bolo. Cepetan es, nang ojol. Masuk bolo. Oke, tetap seduluran bolo ya.
Orek boleh, panas jangan, oke? Saweru bolo. Oke, kita langsung lanjut ke start lagi bolo. Temanku tadi di mana bolo? Gak tahu. Saya tuh suruh videoin tadi. Mana? Hasil memori gua. Hasil memori gua. Iya wis. Sunduke ndi mau? Sunduk. Tangan. Ya wes. CRF tumbang ya. Iya. Wes ya, kawin. Oke, kita lanjut bolo. Menegangkan bolo, rawame bolo. Oke, kita ambil di startnya di sini aja bolo ya. Rawame bolo. Kita tes lawan Supra GTR ini bolo ya.
Dulu sempat ninggal motorku bro. Sawan jancuk. Suwene. Tikar mesti obat bolo. Kau water tikar iki bolo takon.
Semen bola teh. Tambah maju angke weh terape enak bluas. Peh rawame bolo. Ra penak blas lek rawame ngene iki. Kedai blower iki. Sik, Mas. Bolo kejemuran lo bolo, peh, tapi nak. Cacok kata so anjing.
gear kurang panjang bolo pe. Yo ngene sepi pe nak bolo. Ora rame kaya mau. Ya wes. Oke, terus ini, oke, aneh ini tadi. Oke, aneh ini tadi. Ambil apa? Ambil kan gua yuk. Terus itu teman lamaku dulu bolo sewaktu SMK. Insya Allah tak gandengin sama dia. Masuk. Ceker cili bos, 58 ya ceker gue. Ceker cili. Aku 58 ya Pak. 58. Sonic. Amin. Saya ketemu mesin sih bolo. Oke bolo, ini video sekalian penutupan bolo ya.
Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe, soalnya ini udah sore bolo. Jadi ini sehabisnya baterai ini bolo. Kalau udah habis selesai, kelar. Sampai habis hidupku karo lah gopo. Ini ojo lali subscribe boleh. Aku cek luwe semangat dong kontennya, oke? Gandeng sama Vixen 1 itu bolo. Gak mampu bolo. Resiko ning ngeyel ngandengi motor lanang yo ngene iki bolo. Duduk adu nih aja.